What's up, guys? Mga pre, kamusta ang buhay-buhay? So, adi ak niya sa pasakay. Dati san bata pa, sugad sini nga bag-o nga kuan, buswak nga paray. Inay, rusmok ito, piyanluyloy. Oo. Himuon ko iton dati, pero ay niyo pagsugay iton kay bukuron kam sa tagyawon. Dati, bukod ta sa tagyawon siton kay an mga paray, rumok-rumok, kay tinamak-tamakan ko. Nagpinluyloy man ak. May masundadara nga sumpit, malaman na si Boros. Oh. Ini nga paray, ay gid sini pagbasta-basta pagtama kay gastusan iton. Anyo pagsugak ako mga pinhimo dati kay ako la iton mga tricks. Ako la sa nakakagawa. So, adi ngay-an ak niyan sa kuan. Pasakay. Barangay Catigbian, Laoang, Northern Samar. Adi kit nag-ano, naglakaw-lakaw. Wala kit magawa. Ini pare, oh. Mga para. Nangabuswak pa la nga paray, oh. Bisan nangabuswak nga paray, din imo gisinurot-surot. Hasta ginuupa an mga paray. Di ka na, wara na nag-arani kay upahon. Ikaw ngay-an dahilan, ano? Ikaw an dahilan. Hasta wara nag-aani. Ano? Sanglit kamo. Taga-probinsya kam ngani. Ay, inyo paghimo, ah. Oo, balitaw. Adi kini sa bahay kubo sa butnga sa pasakay. Yeah. Balay-balay san parag-uma. Sa pasakay. Malingkod la magdali kay matangalay na. Matangalay pag nilakop, eh. Uhuy. Grabe ba? Tangalay. Harapin kan sa bobo, insabit na la. Waray hugas-hugas iton sa kabulan. Yan, kaon dayon. Mas marasa ngani iton lugod. O, pa iton, pre. O, kulop na liwat gad, masirom na kuan. Masirom na an video kay kulop na. Alas 5 na. Oras na ng pagtumar ng bulong. Huh.